Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد муслъымэн жэмыхьэт. Алыхь Иным цӏыхухэр зэмыщхьу къигъэщӏа, я хьэлкӏэ зэтемыхуэу ищӏа, акъыл зырызи къарита. Апхуэдэу зэрищӏам ӏущагъышхуэ дауи хэлъщ, хъерышхуи абы къыдокӏуэ. Ауэ языныкъуэм дей цӏыхум хъерыр ӏейм къыхуегъэсэбэп, пхэнжу ӏуэхум бгъэдохьэ. Шынагъуэр узэмыщхьынракъым, еплъыкӏэ зыбжанэ щыӏэнракъым, атӏэ нэгъуэщӏ еплъыкӏэ зиӏэм узэрыдекӏуэкӏынрэ узэрыфӏэкӏынрэ умыщӏэнра. Псом хуэмыдэу ӏуэхур шынагъуэ дыдэ щыхъур цӏыхум и щхьэзыфӏэфӏыныгъэр къыщытекӏуэм и дей. Сыт хуэдэу ищӏми, езым жиӏэр кӏуэцӏригъэкӏыну, езым пэжу зыкъыщӏригъэдзыну. Нэхъ шынагъуэ дыдэу жылэми, жэмыхьэтми, адэкӏэ унагъуэми къалъэӏэс узхэм ящыщщ зи гугъу тщӏыр псалъэмакъыр, псом хуэмыдэу куу щыхъуам и дей. Ӏуэхур псалъэмакъым хуэкӏуамэ, псалъэмакъри куу хъуамэ, абы жылэми, жэмыхьэтми, унагъуэми зыми зыри фӏы къыхуихьым. Атӏэ псоми я лъэр щӏех, ӏэфӏагъри, дахагъри егъэкӏуэд, цӏыхухэри зэфӏегъэкӏуэд. Дабба илейкум даӏул умами къэблэкум аль-хьэсэду уал-бэгъдаӏ, жеӏэ алейхи ссалату уэсселам, лъэпкъ щыӏахэм я узыфэр фэри къыфкӏуэцӏыхьащ, жи. Фыгъуэнымрэ гужьгъэжьгъ фи зэхуакум дэлъынымрэ. Хияль-хьаликъэ, ла акъулу тэхьликъу шьэгьр, уэлакин тэхьликъу дин. Абы фиупсынущ, апхуэдэ зэхэтыкӏэм. Иупсынури щхьэцракъым, атӏэ фи динращ, къуийуэ фыкъигъэнэну. Иджы абы хущхъуэгъуэ хуэхъунухэм ящыщ зы адэкӏэ къыхегъэщ, алейхи ссалату уэсселам, Си псэр зыӏэщӏэлъым и цӏэкӏэ соӏуэ, фӏэщхъуныгъэ фимыӏэу жэнэтым фимыхьэнущ. Фӏыуэ фызэрымылъэгъуауи а фӏэщхъуныгъэр фимыӏэнущ. Зы ӏуэхугъуи вжесӏэнщ, ар фщӏэмэ, фӏыуэ фызэрылъагъуну. Сэлам зэхыныр нэхъыбэ фщӏы, жери. Къыдогъэзэжри икӏи зыр зым хузэгуэпу, зыр зым хукӏэщӏэплъу, зыр адрейм нэбгъузэкӏэ еплъу цӏыхухэр къызэхэнэмэ, ар насыпыншагъэ дыдэ. Япэ дыдэ ар гум дей къыщожьэ, гум илъыр бзэгум къыдокӏуей, бзэгум иригъэлеймэ ӏуэхур ӏэштӏымым хуокӏуэ. Абы иужькӏэ цӏыхухэр зэфӏокӏуэдыж, илъэс бжыгъэкӏэ зэрымылъагъуу, зэрылъагъуми сэлам зэрамыхыу я гъащӏэр яхь. Я гъащӏэр яхь жытӏэ щхьэкӏэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ ар гъащӏэкъым. Муслъымэнитӏ зыр зым теплъэ мыхъуу жэмыхьэтым хэтмэ, зэкъуэшитӏ зым зыр щӏитӏэну хьэзыру унагъуэм исмэ, абы къагъэщӏыр гъащӏэкъым. Атӏэ зыр адрейм ещакӏуэу мэзым щӏэс хьэкӏэкхъуэкӏэм нэхъ ещхь мэхъу ахэр. Муслъымэн жэмыхьэт, цӏыхур и щхьэм хуимытыжу апхуэдэ утыку гуэр ихуамэ, езыр захуэми къуаншэми псалъэмакъ хэхуамэ, цӏыху сурэтым имыкӏыу, муслъымэн хабзэми темыкӏыу зиӏыгъыжын хуей. Цӏыху губзыгъэм, зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыжым зыгуэрым псалъэмакъ хуиӏэми, лей жиӏэнукъым, лей хужиӏэнукъым, лей ирищӏэнукъым. Цӏыхум пцӏы трилъхьэнукъым, хуэмыфащэ ирипэсынукъым. Цӏыху губзыгъэм, зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыжым бий къыхуэхъуам и щэху гуэр къитӏэщӏынукъым, дищӏэ щэху гуэри наӏуэ къищӏынукъым. Цӏыху губзыгъэр, зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыжыр апхуэдэ утыку ихуами, ӏуэхур куу ищӏынукъым, зэман лей абы иригъэхьу и динми и дунейми зэран екӏыжынукъым. Жеӏэ алейхи ссалату уэсселам, махуищ нэхърэ нэхъыбэкӏэ муслъымэным и къуэшыр игъэбиину хуиткъым. Зэхуэзамэ, зым и нэкӏур мокӏэ ихьу, адрейм и нэкӏур мокӏэ ихьу. Атӏэ, А тӏум я нэхъыфӏыр япэ ищу адрейм сэлам езыхыжращ. Адэкӏэ, мыпхуэдэхэм дей егъэлеяуэ дызыхуэсакъын хуейхэм ящыщщ губжьыр къыттекӏуэу дызыхущӏегъуэжын гуэр дымылэжьыныр. Мыпхуэдэхэм деж цӏыхум куэдыӏуэ и пщэм щыдилъхьэж щыӏэ. Бий къыхуэхъуам ещӏэн хуейри, зэрещӏэн хуейри езым зэхегъэкӏри, езыри макӏуэри тезыр трелъхьэж. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, щӏэныгъэлӏым ищӏэн хуейри, нэхъыжьым ищӏэн хуейри, къадыми, къэралми, псоми ящӏэн хуейр езым и пщэ дилъхьэжауэ ара. Ауэ цӏыху губзыгъэм зецӏыхуж, зыхуитри, зыхуимытри ещӏэж. Щӏэныгъэлӏым ӏуэхур бгъэделъхьэ, нэхъыжьыр чэнджэщэгъу ещӏ, къэралым ӏуэху къыщӏищӏын хэлъмэ, и гъунапкъэр ещӏэж. Цӏыху губзыгъэм зыгуэрым псалъэмакъ хуиӏэми иригъэлейкъым. Есщӏэфыр есщӏэнщ жиӏэу бгъэдэувэ, атӏэ кӏапсэр быдэу укъуэдия хъуами, зэпымычыпэн хуэдэу зы ӏэмал гуэр къегъанэ, псым лъэмыжу телъыр зэхимыкъутэу икӏыпӏэ гуэр къегъанэ. Алий, радиаллаху анху, и псалъэу щыӏэ. Зыгуэр фӏыуэ плъэгъуамэ, жи, а фӏыуэ плъэгъуар ику иту лъагъу, жи. Пщӏэну щыткъым, жи. Ар пхуэмылъагъужу зы махуэ гуэр къэхъункӏэ хъунущ, жи. Абдежым дей ар хьэлъэу къыптехуэнущ, жиӏэурэ. Зыгуэр жагъуэу плъагъуми, ари ику иту лъагъу, жи, жагъуэ. Фӏыуэ щыплъагъужын махуэ къыпхуихуэнкӏэ хъунущ, жиӏэ. Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар. Долъэӏу Алыхьым ди зэхуакум фӏы лъагъуныгъэ къыдилъхьэну, ди гухэр зыр зым къабзэ хуищӏыну, гужьгъэжьгъыр ди зэхуакум дихыну. Амин. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.